Ити 2020 сыл түмүгүнэн видеороликка ааспыт сыл түмүгүнэн бу улуус дьаһалтатын үлэтин түмүгүн кытта билистигит. Билигин буолла мин эһиги кытта ааспыт сылга Гаврил Юрьевич отчуоттууругар уопсай протоколга киирбит алта боппуруос киирбитин этиэм, онно туох-туох үлэ-хамнас бара турарын билсиһиннэриэм. Себетин нууччалыы уһуллубут, ону нууччалыы ааҕан иһитиннэриэм эттэ. Бастакы вопрос: добиться включения в программу строительства нового здания клуба диэн. Отсутствует проектно-сметная документация, клуб не признан аварийным. Проведение работы со стороны муниципального образования по признанию здания аварийным или ветхим, разработка проектно-сметной документации. Манна этэр буоллахха бу олохтоох дьаһалта ол эбэтэр Нөмүгү нэһилиэгин дьаһалтатын бу прямой бэйэтин полномочията буолар. Онон бастатан туран манна экспертиза ыыттаран аварийнай дуу или ветхай туруктаах дуу диэн билиннэрэн баран оттон биһи араас билигин республика даҕаны уонна федеральнай программалар бааллар, культура дьиэтин тутар программалар. Онно буоллаттан бу комплексное развитие сельских территорий диэн федеральная программа баар, нацпроект культура диэн баар. Ону таһынан үтүө дьыалабыт бу сылга саҥа тутууларга эбии харчы көрбөтө, но мин санаабар кэлэр сылларга иһин бир үп-харчы көрүллэр түгэнигэр манна сөптөөх докумены, ол эбэтэр проегын оҥорон экспертизатын аһардан сөптөөх заявка киллэрэр түгэҥҥэ оттон биһи бу программаны киирсэммит саҥа кулууп тутуутун ситиһиэхпитин сөп диэн. Онон бүгүн улуус салалтатын өттүттэн бэйэм этэбин бу хайысхаҕа холобура биһи бу софинансирование курдук туу хайдах туутун иһин бир биһи нэһилиэк дьаһалтатын кытта бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт, онон инньэ күүс-көмө буолуохпут диэн этэбин. Иккис вопрос: включить в программу газификации улица Победы в селе Немегюнцы диэн. Включена в программу диэн в 2021 году из бюджета муниципального района по муниципальной целевой программе газификация предусмотрено 1 миллион рублей на проект-сметную документацию. Сеп бу газификация проект оҥорорго улуус бюджеттэн 1 миллион харчы көрүллүбүт. Үһүс вопрос: предусмотреть средства на строительство дамбы речки Сонурях в селе Немегюнце. Не предусмотрено в связи с отсутствием финансовых средств в бюджете диэн. Хомойуох иһин бу кириинчэ 20 сылга бюджетка харчы көрүллүбэтэҕинэн бу вопрос билигин өссө да ыйанан турар. Онон харчы в будущем кэккэ сылларга көрүллэр түгэнэ биһиннэттэн эмиэ поддержкалыы сатыахпыт. Обеспечить капитальный ремонт врачебной амбулатории в селе Ой диэн. В 2019 году из средств государственного бюджета Республики Саха-Якутия проведен капитальный ремонт амбулатории на сумму 1 716 000 рублей. Бу врачебная амбулатория. Бэһис вопрос: разработать генеральный план селения Мегюнцы. Средства на внесение изменений генерального плана предусмотрены, работа ведется, завершение работы в 2021 году. Бу сылга оттон генплан үбэ-харчыта көрүллэн быйыл бүтүөхтээх. Уонна бүтэһик алтыс боппуруос перенос авиапорта в селе села Немигунцы диэн. Күн бүгүн оттон бу Наум Васильевич эмиэ оттон эһиэхэ эмиэ иһитиннэрэ сылдьара буолуо. Ол курдук ДАСААФтары кытта улуус салалтата бу нэһилиэк дьаһалтата сүрдээх көхтөөхтүк үлэлээннэр маны бу Федор Михайлович Борисов бэйэтэ күрүүрүйдээн бу боппуруоһу үлэлэһэ сылдьар. Онно сирин-уотун оттон уже быһаарыллан быһыллан турар. Онон билигин ити инфраструктура боппуруостарыгар эмиэ оттон үлэ бара турар. Онтон мин санаабар бу кэккэ инники сылларга ити вопрос уже именно бу аэропорт саҥа сиргэ көһөр боппуруоһа кыаллара буолуо диэн эрэннэрэбит. Сөп, ити курдук ааспыт сыллардааҕы ити боппуруостарга туох хабааннаах үлэ бара турарын уонна бу улуус салалтата уонна нэһилиэк салалтата уопсай ааспыт сылларга туох үлэ барбытын кыратык иһитиннэрэр буоллахха бэйэ көҕүлээһин программа диэн программа поддержки местных инициатив диэҥҥэ бу улуус заявкаттан ремонт школьного спортивного зала оҥоһуллунна, онно уопсай оройуонтан 773 тыһыынча солкуобай харчы көрүллүбүт эбит. Айылҕа харыстабылын программатынан на обустройство объекта размещения отходов, ол эбэтэр свалка үлэтигэр 5 тыһыынча солкуобай харчы көрүллүбүт, гааска холбонуу 16 учаастак холбоммут, уопсай 300 тыһыынча харчы проектно-сметнай документация көрүллүбүт. Оҕо уһуйааныгар эбит. Бу оҕо уһуйааныгар 300 тыһыынча солкуобай харчы көрүллүбүтэ бу проекка. Ону таһынан буоллаҕына На разработку генплана аэропорта 270 тыһыынча харчы көрүллүбүт уонна бу экоферма Туймаада өттүгэр бу тыа хаһаайыстыбатын департаменын уонна Денисова Евдокия Семеновна бу хаһаайыстыбаларыттан эмиэ бюджеттэн уопсайа 2 миллион курдук харчыны улуустан ылбыттар диэн. Сөп, чэ кылгастык инник, онуттан ону таһынан бу эһи билигин элбэх өҥөнү өҥөнү оҥорор кииҥҥит эмиэ оттон бу быйылгы сылга үбүлээһинэ эмиэ оттон бу тутуу министерствоттан хаччыта барыта көрүллэн турар. Билигин бұл оттон эһигини долгутар боппуруос биллэн турар билигин оҕо уһуйаана буолар. Бу Нөмүгү нэһилиэгэ дьиҥинэн туруорсубута ыраатта, мин бэккэ диэн билэбин. Ол өссө Максим Иванович баһылыктыы сылдьыаҕыттан бэлэм проект, экспертизаны ааспыт проект кыайан күн бүгүҥҥэ дылы оҕо уһуйаана тутуллубакка турар. Онуттан бу Наум Васильевичтыын биһиттэн кэпсэтэммит уопсайынан ити урукку проегы уже үлэлэспэккэ эрэ билигин саҥа атын проегы привязкалаан, изысканиетын ыытан Кэлэр сылга ханнык сөптөөх программаҕа киллэрэн заявка оҥорорбутун оттон уже билигин былаанныы сылдьабыт диэн этэбин. Онуттан Нум Васильевичка бэйэм туохпун эппитим, ол холобура бэлэм проегы биһи привязкаҕа улуус салалтатыттан үп-харчы көрүөхпүт диэн. Сөп, онон чэ билигин, баһаалыста, боппуруостарга киириэххэ диэн ыҥырабын. Ким туох боппуруостааҕый, маны оттон Нөмүгү нэһилиэгин дьаһалтата бартын протоколлуур уонна оттон бу эмиэ эһиил холобура отчуокка бу протоколга киирбит боппуруостарынан хайдах хабааннаах үлэ бара турарынан оттон эмиэ отчуоттаныахпыт диэн этэбин. Вопрос Олег Валерьевич, мин покартык этиниэхпин баҕарабын. Туох диэн, дьоннорбор ыҥырыы курдук. Баһаалыста, бу бүгүҥҥү отчуокка полномочияны тутуһаҥҥыт боппуруос биэрэргитигэр, ол эбэтэр олохтоох дьаһалтаҕа киирсэр боппуруостары эһиги эһиэхэ долгутар буоллаҕына, оттон манна рабочай порядке кэлэҥҥит билсиэххитин сөп. Бүгүн бу биһиги улуус баһылыгын полномочиятын рамкатыгар ыытаргытыгар оттон көрдөһөбүн олохтоохторбор. Уонна оттон этиилэр вопростарга киирэбит. Боппуруоскутун биэрин уонна бу чат нөҥүө эмиэ суруйуоххутун сөп. Бу Zoom-ҥа чат диэн баар. Холобура, кыайан баҕар микрофон иһин холбоммот түгэҥҥитигэр чатынан эмиэ биэрин. Ону чатынан эмиэ мин бэйэм манна көрө олоробун, ону сразу ааҕаммын ол боппуруоска хоруйдуурга бэлэммин диэн. Кыайан хоруйдаабат түгэммэр оттон манна тустаах специалистэргэ задание биэрэн ол боппуруоһу буолуохтаах дьаһалта нөҥүө эмиэ эппиэттэтиэхпит диэн этим. Көхтөөхтүк кыттын, дьиҥинэн Нөмүгү нэһилиэгэ мин бу тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыгыттан бу хас сыл аайы отчуоттарга сылдьабын, дьиҥинэн саамай көхтөөх, саамай элбэх тоҕоостоох боппуруостары туруорар нэһилиэгинэн бэйэм бэккэ диэн билэбин. Баҕар, сорох дьон бу онлайн үөрэммэтэ буолуо, онуттан чаттан нөҥүө суруйун, эппиэттиэхпит. Уонна ты баҕар бэйэм да тиийэ сырыттахпына онно атах тапсан олорон кэпсэтиигэ эмиэ оттон бэйэҕит боппуруостаргытын биэриэххитин сөп. Представительнай орган өттүгэр холобура Анатолий Петрович Антонов бэйэҕит биир дойдулаахыт эмиэ баар, Семенов Дмитрий Александрович бу Ил Түмэн депутата эмиэ кыттыыны ылар, ону таһынан бу Общественнай палататтан эмиэ биир дойдулаахпыт убаастабыллаах Вячеслав Петрович Алексеев эмиэ кыттыыны ыла олорор, онон боппуруостаргытын кинилэргэ эмиэ аадырыстыаххытын сөп. Михаил Ефимович көмөлөһөөччүтэ бу референэ ким Барамыгин Николай Андреевич эмиэ кыттыыны олорор. Олор иһиллэр да? Эмилия Васильева иһиллэр аһа. Дорооболорум, бу мин Нөмүгү олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ буолабын. Аһа, мин буоллаҕына, холобура ити биһиэхэ Нөмүгүгэ кырдьык дьыссааппыт улахан били туох диэн оҕолорбут үстэри үстэриттэн ылаллар эһэт дьыссаакка. Ону холобура биһи бу үстэригэр лаһаастаах оҕолорбут кыайан дьыссаакка били барбахха оҕо көрөр киһибит суох игинчэ уулаах ааҥҥа дуу, ол Покровскайга дуу, чааһынай дьыссаакка дуу, били оҕолор ыйын хайыырга ыллахха ыарахан һэп. Ол иһин буолла мин бу холобура бу саҥа дьыссаат уопсайынан биһиэхэ нөмүгүө туох диэммин ыйытаарынамына хаһан тутуллан саҕаланыы дуу олох башы маннык олоххо кыайан киирэр дуу диэммин. Сөп. Өссө төгүл этэбин Эмилия отчествоҥ ким диэний? Өйдөөн өйдөөн истибэккэ хаалбытым били оҕолорум хайааннар аха. Сөп, ону бири Наум Васильевичтыын инньэ үлэни билигин ыыта сылдьабыт. Дьиҥинэн эргэ проегы дьиҥинэн актуализируйдаан биһи заявка быһыытынан оҥорон дьиҥинэн киллэрээриммит онтукабыт сүрдээх ыарахан буолла. Ол курдук бу проектан Якут агропром проект тэрилтэ бэйэтиттэн билигин эстэр туохха кэлэн турар, ол иһин кыайан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир гына проегы көннөрөн оҥорбото сөптөөх кэмҥэ дигинэн биһи ааспыт сылга иһин харчы куппуппут улуус дьаһалтатын өттүттэн, нэһилиэк да дьаһалтатын өттүттэн. Онон билигин ол проегы уже туспа уураммыт, атын проегы 90 миэстэлээх билигин туйгун проект типовой проегын билигин привязкалыырга үлэни ыыта сылдьабыт. Ол түгэнигэр холобура быйыл биһи полностью докуменын бартын силигилии ситэрэн бараммыт кэлэр сылга заявка быһыытынан үөрэҕирии министерствотыгар эбэтэр федеральнай программаҕа киллэрэммит олоххо киллэриэхтээхпит диэн. Ол эбэтэр бу билигин барыта этэҥҥэ үчүгэйдик ааһар түгэнигэр 23, 24 сылларга бу оҕо уһуйаана тутуллуохтаах диэн. Сөп, махтал. Оччоҕо ол сыллар диэки эрэнэ күүтэбит. Оннук. Сөп, махтал. Сөп, өссө вопрос. Сол боппуруоһа киирээччи эһиэхэ Вопрос киирэр дылы мин оттон эмиэ бэйэм этиилэрдээхпин. Бу Олег Валерьевич эппитигэр бигэргэтиэхпин баҕарабын. Олохтоохтор боппуруостаах буоллаххытына быһа түһэҥҥэ тиийитаарын мин билигин вопрос киирэр дылыттан олохтоохторбор эмиэ туох бу үлэ бара турарын эһиэхэ кыратык билси иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон ДСАП боппуруоһун быһаарсааччы улуус салалтатын бу Министерство образования Дмитрий Александрович буолан быһаарсаат диэбит. Ол түмүгүнэн тиэттэн проекпыт 2013 сыллаахха экспертизатын ааһан ити хас сыл ааспытый? Аҕыс сыл буолла. Сылга СНИП үстэ түөртэ уларыйар. Онон уларыйыы бөҕөтө киирэн электроннай вариана баран былырыын былырыыҥҥы сылы быһа бэйэм лично интэриэстээх буоларбыт быһыытынан сүүрэн-көтөн иннитин сатаан бардыбыт. Ынырык улахан харчы көрдүүллэр, оннуттан хатан балаһыанньаттан тахсыбат буолан турар. Онтон бириэмэни ыыппаккына аҕыйах сууммаҕа бу саҥа проектары привязкалыырга оттон проектаннар бааллар. Ол оннуттан үлэ ыыта сылдьабыт, оннуттан билигин эппитим курдук ирдэбиллэр уларыйа туралларын иһин биирдэ министр образования Сивцев аатыгар биһиги нэһилиэк дьаһалтатын өттүттэн сурук ыыппыппыт. На сегодняшний день биһиэхэ нэһилиэкпитигэр нэһилиэкпит ахсаанынан хас миэстэлээх детсад ирдэнэрий диэн экономический. Ол онтон олоҕураммыт туттум мин ол суругу туттум даҕаны Олег Валерьевичка киирэммин бу саҥа перевязкаланар хас миэстэлээх десантын биллэхпитинэ онтон үлэ түргэн оҕустук ыытар бэлэһэ Ону то проектаннар рыгыттаттан эмиэ үлэ бара турар. Переменный сыаналарыттан ырыынакка эмиэ үөрэтэ проектная организация. Ону таһынан эмиэ тыын боппуруоспут аэропорт көһөрүүтэ Нөмүгү нэһилиэгин Чертаатыттан. Ити бастатан туран биһиэхэ нэһилиэкпит Олох буолуутугар диэн, ол аата безопасность наследия диэн көрө биһи бастатан туран уонна оттон туга туох диэн Итини биһи туораппакка эмиэ нэһилиэккэ бу чугас сиргэ аан сиргэ сир предлагаемый оттон Федор Михайлович общественнай тугунан билигин көмөлөһөн курьердуу сылдьар комиссияҕа. Ол оннуттан бу сыл бүтэригэр комиссия Саҥа састааба уларыйан, билигин САФ России Дьокуускайдааҕы филиалын кытта Хаҥалас улууһун дьаһалтата, Нөмүгү дьаһалтата эмиэ бу көһөрүүгэ мунньахтары ыыппыта. Ол курдук оттон мантан саас биһиги нэһилиэнньэни субботиктан биэрбэриллэр сиргэ күрүө тутуохтаахпыт. Улуус дьаһалтатын өттүттэн оттон колючай проволоканан хааччыйыыга диэн быһаарыы ылыллыбыта. Онон ону таһынан онно биир момена диэн генплан аһатар. Бу хаҥа бэриллибит сир генплаҥҥа отражайдаммакка билигин сирин переводун тыа хаһаайыстыбатын категориятыттан бу аэродром диэҥҥэ атаан көспөххө бу генпламмытын уларытан эрэбит. Билигин Чертааҕа киллэрими билигин ыам ыйыгар дылы успейдаатахпытына биһи по плану бэс ыйын от ыйыгар передача земель буолан күрүөтүн тутаммыт көһөрүөхтээхпит диэн. Пока туохха по плану оннук бара турар. Онтон былырыын ити элбэх өҥөнү оҥорор многофункциональный общественный центрбыт Мойуох иһин республика хаччы кырымчыгына сибээстээн биһи нэһилиэк исключательно хаалбыппыт. Онон сибээстээн бу оройуон дьаһалтатын поддержкатынан уонна бу нэһилиэк бюджетынан былырыын 7 миллион кэриҥэ хаччы баран тас өттө бүтэн турар полностью. Билигин ити аһаҥа протокол тахсан 5 миллион 800 сумма бигэргэтиллэн билигин биһи өттүбүттэн конкурсунай документациятын пакет документов центр закупок республика хаалтатыгар оттон бэлэмнии олоробут. Соглашение оно уведомление туттубуттаҕын биһи киллэрэммит биэрэн ити объекпытын былырыын тутарбытыгар баҕар сыл бүтүөр бүтэригэр хаччы экономията иһин көстөн хаалыы диэн гааһын таттарыппыт уонна системата тардылан турбанан тур. Ону билигин бүгүҥҥэттэн да үлэ барыан сөп ис өттүгэр. Итиитин биэрдэҕинэ күн ассыҥҥаатыныттан да үлэлиир готовностаах турар, онтон төһө кыалларынан соглашение баттастады биһи конкурс ыытаммыт эрдэ үлэни аҕалан сыл бүтэрин кэтэспэххэ эрдэ киирэ сатыахтаах. Оннуттан кыралаан оттон эмиэ үлэлэр бааллар. Туох чистая вода диэн республиканскай региональнай программа киирэн олоробут. Без программа. Онон оттон биһи өттүбүттэн туох проект ирдэнэр. Онон улуус дьаһалтата бюджета быйыл өйөөн 1 мөлүйүөн көрөн турар. Биһи бэйэбит олохтоох дьаһалта өттүттэн эмиэ 1 мөлүйүөн көрөммүт проекка конкурс оҥороммут докумуон толорон Министерство ЖКХ биэрэр түгэннээх буоллахпытына 2022 сылга бу чистая вода диэн программанан Нөмүгү нэһилиэгэр оттон үлэ барыахтаах. Сөп, баһыыба. Улахан туохтара инник буолаллар. Сөп, боппуруостар, баһаалыста, Ньургун нэһилиэгин олохтоохторо боппуруоскутун Мин ыйытабын да биир вопроһу. Юлия Ивановна Сивцева диэмин нөмүө олохтооҕо. Ити ыттар айдааннара дии хаһан баҕар бу кэнники ыһылларга ханна куоракка да буоллун, дэриэбинэҕэ да буоллун олох кыаттарбат вопрос дии. Быйылгыта ити унах сүөһүлэри чиптаатылар, оннук курдук. Ыттары эмиэ чиптаан эрэллэр дии, бэтэринээрдэр. Оччотугар чиптаннахтарына бу хаһаайыннаах диэн көстөр буоллахтара дии. Онтон чиптамматах ыттары били суох оҥорорго көҥүл диэн баар курдук буолар дуу, хайдах буоларый дуу? Холобура хайдах охсуһуохха сөбүй диэн дальше. Ыт боппуруоһуттан бу кырдьык Юлия Ивановна сүрдээх элбэх нэһилиэккэ турар. Бу чипирование кырдьык бу быһылтан сокуон ирдэбилинэн дьиэ кыылларыгар бартыгар киирдэ. Ону этиэм этэ дьиҥинэн бу ветучастакка ветеринардарга учуокка турар ыт барыта чиптаныахтаах. Онтон чиптамматах ыт бу уже туох диэн буолар хаһаайына суох ыт диэн буолар. Ону хаһаайына суох ыты иһин биир манна билигин сокуон ирдэбилинэн биһи кыайан утутар даҕаны, өлөрөр даҕаны хайыыр да кыахпыт суох ити сокуон ирдэбилэ буолар. Онон буоллаҕына бу олохтоох дьаһалталар барыттан туох туттубуттара бэйэлэрин кэмнэригэр бу пункт временного размещения диэнтэн бу ыттары тутар вольердары ол вольердарга Сокуон ирдэбилинэн хаайан, тутан, аһатан-сиэтэн, эмтээн баран даже бу кастрациятын кытта көрөллөр төһө буоллаҕына ол ол оннук түгэҥҥэ ыттары атыыр да ыт буоллун туох да буоллун онно били кастрациятын иин барытын көрөннөр холобура оннук ирдэбил бар ону хайдах даҕаны хаһаайына суох ыты биһи өлөрөр бырааппыт суох Охуон ирдэбилинэн. Ону мин хайдах даҕаны бу билигин нэһилиэк баһылыктарыгар даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ бу хаһаайына суох ыттары ытын, утутун, өлөрүн диэн этэр кыаҕым суох. Биһи сокуон хараҕынан көрүөхтээхпит. Оттон сөптөөх дьиҥинэн төһөн үп-харчы ветеринария департаменыттан көрүллэр. Бу Покровскай Мохсоҕоллоох бу эһи киин нэһилиэктэр буолаҥҥыт холобура бу нэһилиэктэргэ бу именно хаһаайына суох ыт ахсаана сыллата оттон элбии турар баар. Ити хайысхаҕа оттон эмиэ бу билигин биһи тустаах специалистэр уонна бу тустаах нэһилиэк баһылыктарын кыттыттан үлэни ыыта олоробут. Дьэ кыаттарбатах боппуруос. Сөп, махтал. Андрей Валерьевич мин бэйэм нэһилиэк дьаһалтатын өттүттэн этэбин да боппуруоһугар Ол курдук федеральный закон баар диэбит. Бүгүн содержаниетын ослов стерилизация туһунан. Ол оннуттан биһиги 390 ахсыс федеральный закон. Ол онно этэринэн холобур муниципальное образованиеҕа питомник баар буолуохтаах. Ол аата сылаас аһынан аһыыр уонна сылаас помещение турар туохтуур киһилии оттон сыһыан баар буолуохтаах диэн оттон күн бүгүн оттон Нөмүгү нэһилиэгэр оннук условия суоҕун эбээстээн биһиги холобур сыспат буоллахпына быйыл Нөмүгү нэһилиэгэр 204 тыһыынча көрүллэн турар бу көрүүтэ ыттарга диэн онно холобур биһиги условията суохпутун эбээстээн ити субсидиятын аһатан туттубат курдукпут диэн Дьэ тугу сүбэлэниитиний? Чэ, мин Наум Васильевичтан билигин мин эмиэ били нэһилиэккэ баһылтаабыт киһи буоларым быһыытынан биһи эмиэ кыайан били туттубат түгэммитигэр оттон Мохсоҕолооххо били специализированнай тэрилтэ баар этэ билигин ол эмиэ тохтоото диэн хайыыллар. Ону холобура бу дьиҥинэн киин нэһилиэктэргэ хайдах эрэ гынан инньэ сүбэлэһэммит Покровскай, Мохсоҕоллоох, Бэстээх, ону таһынан бу Эркээни хочотугар сытар нэһилиэктэргэ биир специализированнай тэрилтэни тэрийэммит именно бу ыттарынан дьарыктанар холобура питомник тэрийэн, холобура тэрилтэ тэрийэн сүбэлэһэрбит эбитэ буоллар, холобура эһи өттүгүттэн, биһи өттүбүтүттэн бу сүрдээх чэпчэтии буолуо этэ диэн. Онуттан предварительно оннук кэпсэтии барбыта. Оннук билигин оттон тиһэҕэр тириэрдэн хайдах эрэ гынан билигин сөптөөх үлэлэһэр киһини булуу процеһа бара турар. Оннуттан үлэлэһэр именно бу урбаанньыт буолуон наада. Холобура эһи бэйэҕэ төттүгүттэн холобур онно үлэлэһэр киһи баар буоллаҕына эмиэ этиигитин киллэрин баҕар эһи муупкут дуу автономнай учреждениеҕа ту холобура оннукка мин холобура ылсан үлэлэһэбин диир түгэнигэр биһи сүбэлэһэн бу улуус эрэ дьаһалтата буолбакка эрэ Покровскай куорат дьаһалтата Мохсоҕолоох дьаһалтата буоламмыт бу биир тэрилтэнэн түллэһэбит диир түгэммитигэр оччо бу ыттарга көрүллүбүт үп-харчы барыта ол тэрилтэҕэ баран баран бу туһааннаах нэһилиэктэри кытта именно хаһаайына ыттары кытта үлэлэһиэ этэ. Эттонан этиитэ киллэрин биһин үлэлэһэргэ бэлэммит. Өп, махтал. Сөп өссө боппуруоста баһаалыста биэрин. Николай мин ыйытыым эрэ. Вячеслав Петрович, баһаалыста. Убастабыллаах дойдулаахтарбыт, быйыл бу тохсунньуга общественнай палаатаҕына ытык сүбэҕэ биир улахан вопрос көрүллээри турар. Ол курдук ити Михаил Ефимович статьятыгар олоҕуран билин семейная экономика тула улахан кэпсэтиини ыытаары, манна бу дьон все-таки туруктаах буолалларын туһунан баайдаах-дуоллаахтын дохуоттаах буолалларын туһугар. Онно эһи биһи улууспутугар билигин ити кэлэр сылы эмиэ итинник биллэрдигит диэбитэ. Онон сибээстээн билигин тин нэһилиэктэри кытта туох үлэ бара турарый, онно тугу былааннаныгыт быһылга хамсааһын таһаарарын. Вообще биир сылга дуу эбэтэр хас да сыл устата барыай дуу? Баһыыба, Вячеслав Петрович, боппуруоһун иһин. Ити бу отчуот бүтэһигин саҕана ити бу сылга туох биллэрээччи, оннуттан мин чопчу этиэм, бу, бу сылга кырдьык биһи улууска дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы, ол эбэтэр нууччалыы развитие семейной экономики диэн сыл биллэрдибит, оннуттан сөптөөх үп-харчы көрөн, билигин тон именно ити хайысхаҕа 4 миллион харчы көрдүбүт улуустан. Ону таһынан бу баһылыктарга эмиэ барыларыгар өттөн этэн олоробут. Бэйэҕит туох хотугар холгутугар эмиэ сөптөөх үбү-харчыны көрөҥҥүт уонна бэйэҕит этиилэргитин киллэрин диэн. Оннуттан бу олунньу ыйга биһи баһылыктары кытта барыларын кытта олорон эрэ кэпсэтиһиигэ оннуттан бэйэлэрин этиилэрин бары илдьэ кэлиэхтэрэ. Билигин буоллаҕына ити 4 миллион харчыга буоллаҕына биһи Бу ааспыт сылга холобура үс тыһыынчаттан тахса куурусса аҕалан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаппыппыт сыана аҥарыгар ол дьиэ программабытын эмиэ оттон оҥоруохпут диэн былааннаан олоробут. Ону таһынан бу заявка быһыытынан бу бэйэлэрэ тэлгэһэлээх тэлгэһэлэри свободнай миэстэлээх дьоннорго ити плодово-ягоднай өттүнэн ол эбэтэр моонньоҕон, малина уктарын үүннэриигэ бу холобура моонньоҕон отонуттан, малина отонуттан бэйэлэрин доруобуйаларын тупсаралларыгар, ону таһынан холобура атыылыахтарын да сөп, сибиинньэ аҕалыытын уонна оттон билигин бу этиилэр эмиэ киирэ тураллар теплица каркааһын Эмиэ бу сыанатыгар, холобура, биһи бэйэбит транспортировкатын уйунабыт диэн, сыанатыгар аҕалан дьоҥҥо эһэргэҕэ эмиэ тарҕатыахха диэн уонна бу агрошколаларбытын барыларын задание биэрэн, холобура, кинилэртэн эмиэ бу дьоҥҥо эһэргэҕэ босхо рассада тарҕатыытын диэн. Ону бу билигин концепцията өссө даҕаны ситэ оҥоһулла илик, онон этиилэри күүтэбит, этиилэри күүтэн баран бу тон кулун тутартан уже үлэ саҕаланыахтаах диэн күүскэ билигин уже бу кууруссаны сибинньэни биэрэр тэрилтэлэр договор берсен олоробут. Бу программаттан билигин Бу сылга биллэрдибит, но Вячеслав Петрович биһи бу программанан бу холобура аҥардас тыа хаһаайыстыбатыгар быйыл 15 миллион харчы көрдүбүт. Онон сыллата бу 15 15 миллионтан бу кэлэр кэккэ 5 сылга биһи көҕүрэтиэхпит суоҕа диэн уонна семейная экономика иһин бир статья быһыытынан 4 миллион харчыны иһин бир көрө олоруохпут диэн этэбин. Сөп, Вячеслав Петрович. Инник хоруйдуубун. Здравствуйте. Өссө биир вопроска ити киирдим наһаа личный хос характердаахтанан баран актуальный буолуо үгүс эдэр специалистэргэ диэн Наталья Денисова оскуола учуутала. Маннык. Мин уолум Денисов Семен Семенович 2015 сыллаахха үөрэҕин бүтэрбитэ. Государственное муниципальное управление СВФУ туох экономический факультет. Онтон ылата кини үлэ көрдөһө сатаан баран бэйэтин дьыала тэринэн үлэлии сылдьар билигин түмүгүгэ. Ол гынан баран специальноһынан үлэлиэн баҕарар. Ол иһин буоллаҕына улуус администрациятыгар вакансия таҕыста диэн биллэриини көрөн собеседование сырытта бу күннэргэ специалист по закупкам. Онно буоллаҕына требованиялара маннык эбит. 44 федеральный закон үөрэтиигэ курска сылдьыбыт сертификаттаах буолуохтааххын диэн. Ону буоллаҕына бу киһиҥ холобура маннык киһи элбэх буолуон сөп. Эрдэттэн билэн бу маннык курска сылдьыбатах сертификата суох буоллаҕына, бу киһи ханнык даҕаны итинник бэйэтин идэтинэн үлэҕэ тиксэр перспективата суох эбит диэн өйдөөтүбүт. Итини эһи хайдах быһаараҕытый? Сөп, боппуруон иһин баһыыба. Мин этин Семен Семенович резюметин бэйэм көрүөҕүм сөп, но ити контрактный управляющий диэн сүрдээх били туох специалист. Именно бу түрдэн төрдүс федеральнай сокуону кытта үлэлэһэр специалист бу бэйэтэ сертификаттаах буолуохтаах или эбэтэр экономист үөрэхтээх буолуохтаах диэн сөп ирдэбилэ. Ону буллаҕына мин өйдөөбүппүнэн Семен Семенович экономист үөрэҕэ суох да? Аха, экономический факультет, только идэтэ буоллаана муниципальное государственное управление диэн. Сеп мин тут чуолкайдыаҕым дьиҥинэн бу экономист холобура кини дипломнаах буоллаҕына ол сертификатын кини үлэлии да сылдьан ылыан сөп. Түргэн соҕус курс барар. Аха. Оннук бол оннук буолуон сөп эбит. Аха. Уонна иккиси идэлээх, иккиси идэтэ юридическай. Сөп. Өйдөөтүм, онон мин бэйэм бу пока билигин кими даҕаны үлэҕэ ыла иликпит, быһаарыныы ыла иликпит. Сөп да үс үс А то мин ылыҥ диэн эппэппин, просто инник буоллаҕына хайдары безвыходнай балаһыанньа үөскүүр эбит диэн ыйытабын. Сөп, ону то көрүөхпүт. Дьиҥинэн ол эһэпкэ даҕаны холобура дьону бартын биһи холобура үрдүк үөрэхтээх уонна холобура ол били узкай специализация буоллаҕына, холобура, инна иһин били сертификата уонна ол үөрэҕин ирдэбилэ ирдэниллэр. Холобура, мин бэйэм агроном үөрэхтээхпин уонна тиийэн контрактный управляющийга резюме дуу или үлэҕэ киирэр түгэммэр миигин биллэн туран ылбаттар. Тоҕо диэххэ мин оннук сертификатым суох уонна экономист үөрэҕим суох. А сөп өйдөннө махтал. Ол иһин инниттэн көрүөҕүм резюметин оннуттан быһаарыныы ылыахпыт диэн этэбин. Чатынан икки вопрос киирдэ. Здравствуйте, какая работа будет проведена со свалкой в селе Ой? Нам известны неоднократные выбросы мусора из близлежащих наслегов и города Покровске. Бу Эркээни хочотугар сытар уонна тобу киин улуус киин өттүгэр баар нэһилиэктэргэ кырдьык хас нэһилиэк аайы бу боппуруос турар свалка боппуруоһа. Ону буллаҕына туох диэн этиэм этэ. Билигин оператор быһыытынан биһиэхэ дьиҥинэн бу Якутск Экосети тэрилтэ үлэҕэ киирбитэ. Билигин оттон сорох нэһилиэктэргэ уже оттон мунньахтарын, этиилэрин киллэрэннэр, оттон былааннарын кэпсээбиттэр. Онуттан билигин элбэх киһи уопсайынан бу тэрилтэннэн оттон этэргэ хайаабакка олороллор, астыммакка олороллор. Үлэлэрин туга наһаа үчүгэйэ суох диэн Билигин Покровскайга Мохсоҕолооххо үлэлии тураллар. Онон биһи бу манна бэйэбит өттүбүтүттэн эмиэ ити Якутск экосетилары кытта эмиэ мунньахтаабыппыт. Онно кинилэр былааннарын эмиэ истибиппит. Онно пока улаханнык аһары улахан маннык хабааннаахтык үлэлиир былааннарын этэ иликтэр. Дьиҥинэн кинилэр хас биирдии нэһилиэккэ пункт временного хранения диэн, ол эбэтэр быстах кэмҥэ хараллар бөҕү харайар свалкалары тэрийиэхтээхтэр. Онтон бу улуус киинигэр или ханна эрэ оттон бу Мохсоҕолоох свалкатыгар дуу манна кэлэн сортировкаланан дуу, переработкаланан дуу или уматыллан дуу хайыахтаах диэн. Оннук условия дигинэн тэриллиэхтээх этэ бу сокуон ирдэбилинэн. Но билигин аһаҕастык билинэрбитигэр тиийэбит. Бу свалка үлэтигэр ол онно бу биһир улуус буолбакка эрэ бүтүн республика да буолун дойду да өттүгэр буоллаҕына иннэ улахан туохтар бааллар. Оттон боппуруостар бааллар свалка үлэтигэр. Онуттан мин санаабар хайда эрэ гынан бу олохтоох дьаһалталары кытта бииргэ үлэлэһэн бу биир операторбытын кытта эмиэ бу бииргэ үлэлэһэн холобура кыаммат түгэнигэр атын даҕаны холобура оператор киирэн эмиэ үлэлиэн сөп. Холобура куоракка опыт быһыытынан Якутск Экосети договорун тохтотон билигин атын Сермятиков Владимир Владимирович салалталаах энергосберегающие аатын ити умнан кэбисим ол тэрилтэ киирэн билигин Дьокуускай куоракка үлэлэһэн эрэр. Онуттан Владимир Владимировичтыын эмиэ бэйэм кэпсэтэ сылдьыбытым. Ону в принципе бу Хаҥалас улууһугар холобура билигин куоракка аан бастаан үлэлээн баран Хаҥалас улууһугар эмиэ киирэн бу свалка өттүгэр үлэлэһэр боппуруостар эмиэ толкуйдуохпут диэбитэ. Онон иннеттэн үлэни ыытыахпыт диэн. Иккис вопрос. Кто регулирует цены на такси Покровск-Якутск? Биһи буоллаҕына сыананы ити МУП ПТП диэн автобус тугар эрэ көмүскүүбүт сыанатын. Онтон бу таксилар буоллаҕына биллэрин курдук кистэлэҥ буолбатах сүрдээх элбэх чааһынай таксилар да бааллар, ити индрайвер да баар, ону таһынан өссө атын таксилар бааллар, ону түүнүттэн күнүһүттэн көрөннөр ханна элбэх заказ баардах сыананы кырдьык үрдээҕин улаатыннараллар. Онтон буолла бу автовокзалга турар именно бу докуменнаах, лицензиялаах таксилар кинилэр буоллаҕына бу МУП ПТП утверждение суумматтан холобура сыаналарын биэһин солкуобайынан улаатыннарыннар холобура дьону сэргэни таһаллар. Онон биһи хайдах даҕаны бу чааһынай таксилары итин драйверга үлэлиир атын службалары кыайан хонтуруоллуур кыахпыт суох. Сөп, өссө тыл боппуруос баар. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа элбэх киирээччи Ньүмүгү нэһилиэгиттэн. Үгэһинэн Олег Валерьевич, Наталья Шадрина, мин нэһилиэгин депутата. Мин маннык вопростаахпын. Ото боппуруоһум иннинэ билигин кыратык подытожи гыныам этэ. Биһиги главный вопроспут нэһилиэк боппуруоһа дии эппиттэрин курдук детсад тутуллар. Уочаракка элбэх баайы оҕо турар. Биир улахан нэһилиэк буолар дии. Хаамай улахан диэбэтэхпинэ даҕаны сыстарбатым буолуо Нөмүгү нэһилиэгэ. Онон ити вопрос кырдьык даҕаны Наум Васильевичтыын ылсаҥҥыт, улуус улуус өттүттэн, нэһилиэк өттүттэн ылсаҥҥыт быйыл хамсыыра буоллар хотя бы проега проега диэн үчүгэй буолуо этэ. Нацпроегынан киирэр дуу, комплексное развитие сельской территории ханна эмэ быыс булан ааһара буоллар диэн үөрэ түһүм Аны вопроһум миэнэ по линии молодежи. Былырыын молодежь мунньаҕар биһиги буоллааны хас да вопрос ыйыппыппыт. Онтон биир сүрүн вопроспут, улахан вопроспут именно администрация улуус иһигэр отдел по молодежной семейной политике диэн арыйарга диэн. Хэп ону сэргээбиккит дьигинэн. Ону билэргэ курдук биһиги хаҥаластар наһаа молодежь өттүнэн үрдүк республикаҕа даҕаны всероссийскай да уровеҥҥа үрдүк ситиһиибит суох кынчыктыаттахха хатыр сомоҕолоһуубут үчүгэй сомоҕолоһуубут туохпут туһэ хамсаныыбыт аҕыйах баҕар биир эрэ киһи итиннэ специалист эрэ үлэлиирэ хайыыра буолуо бириэмэтэ да тиийбэтэ буолуо элбэх вопростар иһин биир курьердуура биир специалист атын уустары көрдөххө улахан уустары көрдөххө кинилэргэ отделлаахтар отдел иһигэр үстүү үстэн элбэх даже киһи үлэлиир кинилэр билигин результаттарынан да көрдөххө на призовой место сылдьаллар биһиги улаана кыратык хаалсабыт наһаа хаалсыбаппыт но кыратык хаалсабыт ол иһин молодежь өттө үчүгэй үлэлиирэ буоллар биһиэхэ да даҕаны эдэр чаппыт сомоҕолуулаах собуол этэ уонна более иһин бэрээдэктэниэн этэ бары хамсатан. Онно иккис вопрос эмиэ туох дьон көрдөспүппүт ол мунньахха улуус главатын аатыттан рекомендация дуу, сурук дуу или мунньахха дуу главалар мунньахтарыгар именно хас нэһилиэк аайы 18 нэһилиэкпитигэр барытыгар штат лидера молодежи диэн көрөргө. Конечно, нэһилиэк бэйэтэ быһаарар дии бэйэтин көрөн. Иһэ өттүттэн эмиэ рекомендация курдук иһин барара буоллар бэрт буолуо этэ. Тоҕо диэтэр сорох нэһилиэктэргэ или хамнастар кыпкара ким эрэ договорникка олорор, или же буолла вообще суох. Онон ол нэһилиэк хамсаабакка туохха да кыттыспакка хаалар. Сөп, боппуруоһун иһин баһыыба мааҕын Михаил Павлович Матвеев эмиэ Дьэр нэһилиэгэр ити боппуруоһу ыйыппыта. Кырдьык бу отдел молодежной политики диэн холобура арыллыытын биһи манна бу структура уларыйыытыгар элбэхтэ дьигинэн онтон дьону кытта сүбэлэһэн усана хайдах гынан спорты кытта дьигинэн холбуохпутун баҕарбыппыт. Уонна билигин бу Денис Александрович салайааччылаах отдел семейной и молодежной политики диэн оттон отдел тэриллэн билигин үлэлии турар. Онон хайыахпыт диэн главный специалист эмиэ оттон Василий Александрович эмиэ саҥа киһи буолар. Онон билигин бу быйылгы сылтан пробный курдук буолуо диэн, онтон дьэ будущем мин санаабар бу кырдьык ыччаты хамсатыыга, ыччаты уосуйунан үлэлэтэргэ, хамнатарга отдел курдук холобура тэрийэбит диир буоллахпытына, оттон бу үлэ бу отдел уопсай эбээһинэһин иһин барытын көрөммүт, холобура үөрэтиһэммит толкуйдааммыт көрүөхпүт диибин. Но билигин туох да диэмин хайалаппын билигин бу хамсык дьаҥ дьаһах эпидситуация кэлэн сүрдээх хайата мэһэйдээтэ бу молодежный хамсааһыҥҥа барыта онлайн араас тэрээһиннэр буола тураллар. Онон мин санаабар Бу тугу өссө төгүл көрөн үөрэтиһэн бараммыт бу быйыл туох ылыахпыт, быһаарыныы ылыахпыт ити хайысхаҕа. Сөп. Бу молодежнай именно ыччат исписэлииһэ диэн кырдьык нэһилиэктэргэ барыларыгар наадалар. Онуттан атын нэһилиэктэриттэн өйөөбөттөрө диэммин кинилэри эмиэ өйдүүбүн. Бюджеттара эппиэттээбэт, ону таһынан ити кыра нэһилиэктэргэ ыччат хамсааһына сүрдээх мөлтөх, даже ыччат төҥнөн кэлиитэ да суох. Ол иһин буолла бу улахан нэһилиэктэргэ мин билэрбинэн барыларыыр баар, холобура 5-6 нэһилиэккэ. Онтон ити Иһит, Тумул, Кытыл Дьура курдук нэһилиэктэр инньэ этэргэ ол ыччаттарын ахсаана да аҕыйах, онон элбэхтэ ити баһылыктары кытта мин эмиэ аһаҕастык кэпсэтэбин, ону кинилэр этинэллэр бу чисто исписэлииһин тутан туох эффект суох диэн этэллэр сөп. Онуттан атын нагрузканы эбэн диэбит курдук холобура спорт инструктор именно общественный түмсүүлэргэ төлүүлэһэр диэбит курдук холобура именно биир специалиһи нагрузкалаан именно ыччат эрэ политикатын диэн буолбакка эрэ холобура үс-түөрт хайысханы именно бу общественнай түмсүүлэр билигин сүрдээх поддержкаланаллар. Ол хайысхаҕа эмиэ нагрузкалаан үлэлэтиэххэ сөп диэн. Онуттан мин өйүүбүн эн этиигин. Онуттан ити этиини баһылыктары көрсүһүүбэр өссө төгүл тоһоҕолоон этиэҕим. Онуттан ити быһаарыныы барыта баһылыктартан бэйэлэриттэн тутулуктаах. Сөп өссө Боппуруос бүттэ быһыылаах. Этии баар буолуо баҕар. Этии, эти, этэбин да. Эмиэ Пожалуйста. Юлия Ивановна. Атын улуустарга, атын нэһилиэктэргэ үчүгэй баайтык бу приуроченный 23 февраля эр дьоммут бырааһынньыктарыгар була дии эбэтэр аҕалар күннэригэр апрельга биһи эр дьоммутугар туох олохтообоппут да диэн балыыһаҕа анаан-минээн чүөчэлэрэ суох эр дьоннорбутун эрэ туох барар гына Эмиэ атын быраастарын ынан били көрбөттөрө здоровьяларын диэн Отуо үксүн итинник кэллэхтэринэ барыта барыта кэрэ аҥар буолааччы. Эр киһини чугаһаппаттар диэх курдукча. Сен өйдөөтүм. Этии Юлия Ивановна сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй этии киллэрдин. Ини мин оттон бу киин балыыһа главнай бырааһын кытта кэпсэтиһиэхпит уонна оттон кыаллар буоллаҕына кырдьык маннык тэрээһин буоллаҕына сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Баһыыба этиини. Өссө этии баар дуо? Онтон бу манна баҕар кыайан этиммэтэх или кэлбэтэх дьон баар буоллаххытына мин санаабар оттон өссө төгүл көрсөн кэпсэтиэхпит. Бу чатынан вопрос киирдэ ковид прививка ылбыккыт дуо? Как себя чувствовали после прививки диэн. Ковиды мин бэһэ вакцинатын бэһэ ылдым. Гам ковид бу тугун даже көрдөрүөхпүн сөп гам ковид вак диэн Бэһэ бастакы компонена диэн, онтон иккис компоненын мин олунньу ый ортотугар 16 15 чыһылаҕа ылабын диэн. Самочувствием оттон бэһэ бүгүн үчүгэй, туругум үчүгэй, туох даҕаны пока симптом да туох да биллибэт. Онон бу вакцина уже оттон 13 дойдуга регистрацияны ааһан оттон элбэх дьон уже массово прививканы ылан эрэллэр. Онон мин санаабар билигин специалистэр этэллэринэн 70% нэһилиэнньэ бу вакцинаны ыллаҕына эрэ бу биһи эпидемияны ол эбэтэр бу COVID-19 диэн ыарыыбытын кыайыахпыт диэн, онон баһаалыста дьону-сэргэни оттон эмиэ өйдөтөр үлэни ыытыахха наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ билигин араас социальнай ситим нөҥүө, WhatsApp нөҥүө араас хабааннаах иһитиннэриилэр тахсаллар. Ону оттон итэҕэйбэккэҕит эрэ бэйэҕитин харыстанын, ол туһуттан оттон билигин бу вакцинаны оттон мин санаабар ыларгыт наада буолуо дии саныыбын. Олег Валерьевич, мин эмиэ этиниэхпин баҕарабын. Ол курдук Адам Скрябин туһунан көрсөн кэпсэппиппит. Онтон дьон-сэргэ эмиэ истэригэр мин улуус дьаһалтатыгар этии киллэрэбин. Ол курдук биһи чулуу дьоннорбут оттон ааттара ааттаныахтаах. Ол курдук оттон быйыл 2021 сылга Адам Васильевич Скрябин төрөөбүтэ 125 сылын биһи бэлиэтиибит. Манна оттон кини бүтүн баһаахайыттан таһынан Россияҕа биллибит народнай бастакы композитор буолар, промистер. Уонна оттон бу тырымпаннаан классикаҕа музыка айааччы киһибит буолар буолла дии. Онон оттон бу биһи нэһилиэк общественноһа ааспыт нэдиэлэттэн хомуламмыт мунньахтаабыппыт, этиилэр киирбиттэрэ. Уонна аһасын эмиэ ол чэрчитинэн бигэргэтиллэр комиссия оттон былаана ылыныллыахтаах. Ону биһиги улуус салалтатын бу Олег Валерьевичка эйиэхэ урук быһыытынан этиилэрбитин түһэриэхпит, онуттан бииргэ үлэлиирбитигэр диэн. Ону таһынан Ой орто оскуолабыт 2022 сылга 100 сыла тэриллибитэ 100 сылын туолар. Эмиэ оттон улахан даата буолла правительственная, но бу буолар сылын кэтэспэххэ инниттэн били бу школа туругун туһуннарарга үөрэх хайдарыгар оттон үлэ ыытарга эмиэ үлэ ыытыахпытын наада диэн мин Елизавета Анатольевнаны көрсө сылдьыбытым. Бу отчуоттар бүттэхтэринэ арыый бириэмэлэннэххинэ киирэн эмиэ кэпсэтиэхтээхпит. Сөп, өйдөөтүм. Этиилэргитин киллэрин, биһи оттон туох кылларынан өйүөхпүт, Наум Васильевич. Сөп, чөчө түмүктүүбүт быһылаах да? Наум Васильевич, чэ, барыттан Нөмүгү нэһилиэгин олохтоохторо убаастабыллаах Наум Васильевич, Дмитрий Александрович, Вячеслав Петрович бу кыттыыны ылбыккытыгар барыгытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин. Оннутон бу олунньу ыйга бэйэм былааннаан бу Нөмүгү нэһилиэгэр оттон тиийэн көрсүһүүнү эмиэ оҥоруохпут. Онно кэлэн эмиэ көхтөөхтүк кыттын, баҕар кыайан вопрос биэрбэтэх, этии эппэтэх буоллаххыт онно кэлэҥҥит бэйэҕит этинээрин диэн ыҥырабын. Оннуттан баҕарыам этэ өссө төгүл барыгытыгар бу дьаҥ-дьаһах хамсык кэмигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, туох баар үчүгэйи, дьолу-соргуну. Барыгытыгар барҕа махтал, көрсүөххэ дылы. Баһыы буолар.